Dam zel hiam? Topa huhna tawh khatvei leuleu ban i lesson-te sin thei ding i hih manin nuam mahmah hang. Tukal sung tawntung a beisa sung khempeuh Topa in hong kem a, nuntakna hong piak lungdam huai mahmah hi. Nisim i damnate Topa tungah lungdam ko hang. Tham loin tuni a om thei khempeuhte tungah zong lungdam hang. I phawk, i mangngilh thei lo, leitung pumtuam a om Zomi khempeuh tungah zong lungdam kong ko hi. I mun khat a om khawm banga Pasian thu kikum khawm thei i hih manin Topa tungah lungdam i ko hi. Dam lote in damna ngah nang hi hen la, lungnop lote in lungnopna ngah nang hong hi hen la, innkuan sung kilim lote Topa thupha ngah nang hisak hen la, i mawtaw sung, i room sung, i computer sungte ah i man loh kawmkawm kalin hih bangin Pasian thu a ngai nuamte in ngaih theihna hun hong pia i biak Pasian minthang hen. In i lesson pen kikum pah ni. Paunak hi-in Proverb a bukpi ding hi a, tuni pen lesson kua hi to ta. In lesson kua hi-in a thulu ah i Words of Truth ci-in i khiat theih dandan, no hoih na sak dandan un ah thuman kammal ci ding maw? En leu cin tuni a kuana hi a, Word of Wisdom, i kammal pilna nunga lesson giatna hi-in ah, lesson khatna pan kipanin ah wisdom, pilna, cimna, thumanna a tuamtuamin ah om to. Tuate i sin takteh, tu ciangciang i sinna ah bang na phawk a, nidanga Paunak i sim dan hi nawn loin ah, tua hih banga a detail a, a neng a tawng a hong tel genteh, bang gen nuam hi na ci a, ken thupi sa mahmah ing. En hih bangin ah Paunak pen en lecin Solomon at kici-in, Late pen David at kici-in, ahi hang na lungsim sungah na phawk ding, i phawk ding khat, David pau ahi het lo, Solomon pau ahi het lo ding hon khat om mawk mate. Gentehna Late sung bangah David in, ka an nekpihpa ka lawmpa in ah a khetul tawh hong peek hi cih bang, tua pen Topa Jesu a gen kammal hi-in ah Judah Iskariot hek ding a gennate hi a, amaute in ka puan lai-ai san in peuh ci-in ah David at mah hi mah ding hiam, David kammal hi ding hiam, lamdang maw? In hih Solomon a zong, Paunak zong tua bang pian tam mahmah maw? Pilna in hong kiko a, pilna in lamdungah, pilna lei in tun i kam ngah limlim na ngai leu cin, Paunak 22 a neu 20 pan 21 ah, keimah in nang a dingin thu kuppihna le theihna kamvui 30 nang hong sawlpa tungah hoihtaka na dawn theih nadingin thuman le a muantak hong hilhin gelh khin hi lo ka hi hiam? Solomon at mah dingin na um hiam? I lesson pen tu tunga i sin tak ciangin Topa Jesu in a nungzuite kiangah khatvei lai-a, no Lai Siangtho gupna ngah nangin telet veu cin, Lai Siangtho in kei thu gen hi a cih pen hong phawksak diakdiak hi. Tuni-a bang thuman, word of truth ci-in, thuman kammal, thuman i cih bang hi limlim hiam? Thutak, hih takah ZIV ah thutak ci-in na na khia in ah, Paunak 23, a neu 23 ah, thutak lei inla zuak kei in ci ahi ve. Pilna, sektanna le theihtelna ngah in. Thutak lei in, thutak a zuak kua le? Thutak lei nuam leng koi lai-ah, koi lai bazar ah kilei thei a le? Ngaihsun leng maw? Thutak lei inla zuak kei in ci ahi ve. In pilna, sektanna le theihtelna ngah in. Pilat mangpa kiangah zong Topa Jesu in a gente bang ahi ta? Pilat mangpa in thutak i cih banga, thuman i cih banga ci hiuheu maw? Hong kihel bek dinga ngaihsun lecin, a taktaka thuman thutak hong kihel bek dinga a khentat ding nang na hi aw. Pasian in Eden huan sungah Adam a koih lai-in thu tampi tak hilh, hihte ne ding, hihte ne, hih bek ne lo ding, hih bangin sem ding ci-in hilh a, ahi hang a khentat kua? Adam hi. Adam tate mah bang zong Kaina le Abila bang a pa in hilh hi. Hoihtakin hilh hi. A khentat ding nang le kei, a khentat ding eimau i hi hi. Tua thupi mahmah maw? Hoihtakin hong kihilh bek dinga ahi hang maw, a khentat ding nang na hi aw. En lecin Hezekiah 55 a neu 1 simsin ni. Na en lecin, no a dangtak khempeuh aw, hong pai un. Tui hong zuan un. No sum nei lote aw, hong pai in, lei unla ne un. Hong pai unla, sum pia lo, an nei loin bawngnawi le lenggah zu lei un. Sum nei lo ta lecin lei un. Hong pai unla, a khuan khongin lei unla ne un. Ngaihsun aw maw? Hih tekah ei Khristiante in i phawk khak khol loh, Pasian in hong hilh in a khentat ding le a deihtelna a nei pen nang le kei i hih zia. Pasian in hong piak zah kikim in, Pasian in a khawn khonga hong pia in, ahi hangin a late in ngah in, a nete in ne kha in, a dawnte in phattuam lo in, i kamah hong bak lo, na lak kul, na lei kul, tua kammal khat na mangngilh kei aw. Tua thutak i cih koi-ah kizuak a, kua a, bang a? Johan a lian 1 a neu 14, Johan a lian 1 a neu 1 pan 3 sim lecin, thu a kipat cilin thu a om hi. Thu in Pasian tawh om khawm hi. Thu in Pasian ahi hi. Thu tawh na khempeuh kipiangsak a, a kipiangsak khempeuh lakah thu lo a a piang khat beek om kei hi ci maw? A neu 14 ah, tua thu ci le sa suak a eite lakah amah hong teng hi ci ahi ve. Kua hi inteh na gen na um a? En lecin, mihingte in Topa Jesu i tel ding i Topa in deih mahmah na sa na, a nungzuite kiangah kua hi hong ci hiam mihingte in? Kamsang Hezekiah, Jeremiah, Johan, a tuamtuam, Noah le a nungta Pasian Tapa Khrist na hi hi, Peter in a cih ciangin, tua pen maw, ka Pa in a hilh loh ngal kuamah in thei lo hi, ci ahi ve. Tuate Pa in a hilh teng bekin Jesu a thei ding ahi ve. Jesu na theih kei leh Pa in hong hilh lo hi kha thei. Jesu theih dan koici dan hiam, en suk lai leng maw. Johan a lian 8 a neu 31 ah, Jesu in amah a um Jews te kiangah, ka hilhna na let uh leh, ci ahi ve. Kong hilh bang na zuih uh leh, na let uh leh, ka nungzuite taktak na hi ding uh hi. A lehlamah, zui kei leh, len kei leh, a nungzui hi lo maw. Nang le kei in i ut banga om tawh Jesu nungzui hi veve thei ding i hi hiam? I phawk ding thupi sa ing. A neu 32 ah, tua ciangin thutak na thei ding uh a, ci ahi ve. Ama nungzui taktak i hih khit teh, thutak i cih banga cih a kithei pan ding hi ahi ve. Thutak pen zi khawngah, Walmart khawngah, i Major khawngah kilei hi lo ahi ve. Jesu hong hilh bangin amah zui lehang thutak i thei ding hi. Tua thutak in note hong suaktasak ding hi. Tua thutak in note hong suaktasak ding hi. Bang pan? Hih suahtakna pen ei Zomite lunggulh mahmah, ei Zomite lunggulh bek hi mawk loin mihingte lunggulh hi. Hih suahtakna kammal a gen koi pan? Ut bangbanga gamtat theih nading mun pan maw? Hi lo hi aw. Ngaihsun aw, na phawk ding khat ah, Adam in ne ken a cih ne kha in mawhna hong bawl a, in a hong khial. Na ngaihsun ngei in a, Adam a puk kikna, a mawh kikna a kigenna, kum 930 sung Adam mawh kik kik se loin nuntak siangtho tawh nungta thei ahi aw. Nang le kei e. Tuate i phawk ding khat ah, Pasian in hong hilh, hong theisak, a teel ding nang le kei. Thuman thutakin, the truth will set you free, ci-in, thuman thutakin hong suaktasak hi, ci-in ah, tua suahtakna pen na ut bang ne dingin, na ut bang dawn dingin, ut dandan a om ding a suakta ahi hiam? Bang pan ahi hiam? Thupi mahmah ahi. Nang na ngaihsut lai ding. Amaute in, Judah mite dawnna hi ve, neu 33 ah, kote Abraham suan ka hi uh a, kuama sila ka suak ngei kei uh hi, ci lai hi ve. Bangci a hong tuaksak, hong suaktasak ding ci na hi hiam? Ci-in a dong uh hi. Judah mite in zong nak tel lo uh ahi ve. In amau hih leitung sila bangin ngaihsun in, na phawk ding khat ah Topa Jesu in ahi bang lianin gen leh, Judah mite kiangah gen leh, a gen ding teng khin man lo a si ding ahi ve. Bangci suahtak ding e? Hih lai-ah Pilat mangpa in Topa Jesu le Barabbas khah ding thu a neih laitakin, Johan 28 a neu 37 ah, Pilat in, "Nang kumpipa khat na hi maw le?" a ci hi. Jesu in, "Kei kumpi nong cih a man hi. A taktakin hih thu hangin ka suak a, hih thu hang mahin leitungah ka hong pai thu thu taktak ah teci ka pang hi. Hih thu hang mah, hih ding mah hong suak hi ing a, hih ding mah a thuak hi ing ai ve. A si dinga hong thuak, a si dinga hong pai, mawhneite gum dinga, mawhneite tang dinga hong pai Topa Jesu, before the foundation of the world, the Lamb was slain. Adam in a thah tuu limlim pen Topa Jesu lim ahih cianga, mihingte tang, Adam tanga si khin ahih mana, tua pen Topa Jesu in a si dinga, leitung mawhna puakhia dinga hong pai hi. Thutak lampang peuhmah in ka thu a ngai uh hi ci ai ve. Thutak lampang kua teng, mittaw khelbai a damsak teng, cidam lo teng, dawi hawlkhia teng, amah a um ma nak tawh Pilat in tel lo lai thutak bang ahi hiam? Tua ciang a gen Pilat in thutak bang ahi hiam? Topa Jesu amah le amah kipulak, kipulak in a hang gupna ngah lo dingte in tel tuan lo hi. Nang e le na telna thutak bang a, bang a thuman thutak i cih bang a? Paunak 22 a neu 1. Hau mahmah sangin min hoih deihhuai zaw a, ngun le kham sangin mite sang muhna hoih zaw hi. Bang hang? A zawng le a hau in neih khawm nei uh hi. Amaute khempeuh a bawlpa Topa ahi hi. Hih lai-ah hauhna, liatnate khawng thu ahi loh dan maw? Hauh mahmah sangin min hoih deihhuai zaw a, ngun le kham sangin mite sang muh, mite it, mite pahtak. Bang hang? Mizawng mihau khempeuh a bawl Topa hi. Hih lai-ah thuman bang a, Johan a lian 14 a neu 6, thuman thutak i cih bang a, Jesu in, keimah in lampi ka hi hi, nuntakna lah ka hi hi, thuman thutak lah ka hi hi. Kei tawn loin kuamah Pa kiang a tung kei ding hi. Thuman thutak kei hi ing a ci ve, lampi kei hi ing a ci ve, nuntakna kei hi ing a ci ve. Tua sangah kitel zaw bang om lai? Bang ci le gel leng tel zaw lai ding. A taktak ah hih Paunak sungah i lesson kuana in a gen nop bang a, kua a, sutsuk lai ni aw. Paunak a lian 10 a neu 7 ah, a thumante phawkna thupha hi a, migilote min ahih leh a muat ding hi ci ai ve. Migilote bangci muat ding, kangtum ding, a vui vut le vai suak ding. Tu laitaka migilo a kici khempeuh, dawimangpa le dawiteng khempeuh, mawhnei khempeuh khatvei ni ciangin vut le vai suak ding, muat ding hi ci ai ve hi a kammal ah maw. Ecclesiastes thuhilh kikna, thuhilh sia a lian 7 a neu 1 ah, pilna paknamtui hoih sangin min pha hoih zaw a, suahni sangin sihni hoih zaw hi. Bang hang suahni sangin sihni hoih zaw? Ngaihsun aw maw, suahni sangin sihni hoih zaw na ngaihsun lecin, Pasian min tawh sih ding sangin Pasian min tawh hin ding haksa zaw kha thei hi. Pasian min tawh a site sangin Pasian min tawh a nungta kamsangte manpha zaw hi. Suahni sangin sihni manpha zaw hi. Paunak 22 a neu 3. A kidawm thei mi in lauhuaina mu-in bu a, mimawl in ahih leh pusuakin a tuak hi. Kiniamkhiatna le Topa kihtakna in hauhna, pahtawina le nuntakna tun hi. Hih paunakte a genteh bang a kua pau hi ding hiam? Solomon takpi hi ding hiam cih tua i lesson tungtawnin ngaihsun zel lecin. A lian 22 neu 17 ah, mipilte thugente thusim inla ngai in, kong hilhte na lungsimah kivawh in. A neu 18 ah, na lungsimah vom lecin na lungkim dinga, na kama na zat pah ding ahi hi. Lai Siangtho pen a tawntungin a taktak ahi pah lai hi-in ah, genkholhna in a tawntungin nih vei in lam nihin pai den hi. In Paunak 22 a neu 19 pan 21 ah en lecin, upna cihteh i upna mawh hi cih theihna, conviction, responsibility, i tavuan wataya ci dih a, i sep ding i bawl dingte Topa na muan theih nadingin tuni-in nang mahmah kong hilh hi. A taktakah Hebru 11 ah zong upna i cih bang hiam? Upna i cih maw, i muh nai lohpi a i up bengbang na pen ahi ve cih ahi na. Gentehna tampi tak na gen maw? In Mosi bang bangmah thei nai lo napi in ah vantung gam a mu hi lo, ahi hang vantung gam a lunggulh bangin ah, a lunggulh manin ah Pharaoh kumpipa tanu tapa cih ding nialin Israel mite tawh bawlsiatna ding teel zaw a, vantunga nuntak tawntungna pen mita mu bangin lungkim hi ci ahi na. Upna i cih pen i muh nai loh hang i up bengbang theih pen upna hi a. Tuate conviction ci-in ah mawh hi cih theihsakna pen nang hong sawlpa tungah hoih taka na dawn theih nadingin thuman le a muantak hong hilhin gelh khin hi lo ka hi hiam? Nang le kei a dingin Pasian in hong i sep ding hon khat, responsibility, i tavuan wataya ci ding maw, mihing mimal khempeuh i sep ding khat tek, ei kiangah i hih ding khat tek hong pia ahi aw. Dena Isaiah 55, a dangtak mi aw, tui kiangah pai unla, lei inla dawn aw cih tawh kisai i phawk ding mangngilh kei ni. Paunak 22 a neu 2 ah, zawngtah ci-in mizawngte zawhthawh bawl kei inla, thukhente zumah a tasamte nopneh kei in. Amaute tangin Topa ding a, amau van a sutte amah in ah sut ding hi. Hih leitung pen gualzo a kisak hang, a taktakah a gualzo pen Topa bek hi. Thakhat thu-in a galpa in a gualzo bang hi. Khatvei ni ciangin Pasian mite a bawlsiat laitakin a gualzo banga, ahi hangin a gualzo hi het lo hi. Tua manin Topa in tua midikte lamah pang gige hi, ci hi. Paunak 23 a neu 10 ah, tanglai kikisuangte khin kei inla, pa nei lote lo keksak kei in cih maw. Kuamah simmawh lo ding, Pasian deihdan a nunta ding e. Ei zong Zo ngeina i nei ve Zomite in tua pen nature law kici in, nature law i cih pen Pasian thu a theih ma nangawn uh a, mi zi mi ta tawh mawh ding hoih lo, mi na guksak ding hoih lo, mi tunga kampau sia i pau ding hoih lo cihte i pu i pate in zong thei lua. Tua banga a nungtate pen nature law kici a, tun hih tua pen nature law, Pasian a thei lote nangawn in a hoih a sia a theih khopna pen, tua pen nature law hi. Paikhiatna lian 22 neu 11 ah, pemtate khelbawlin nengniam kei un, note zong Egypt ah pemta na hi ngei uh hi. A neu 20na, meigong numei le tagahte metdawhna in zang kei un. A 23 ah, na zat uh a kei kiangah hong kiko uh leh amaute kohna ka za taktak ding hi. Kei ka heh dinga namsau in kong that ding hi. Na zite uh meigong dinga na tate uh pa nei lo suak ding hi. 25na, note laka ka mite sum kitasam khat sum na leitawisak uh leh sum sinte bangin la kei un, a met na la kei ding uh hi. Na vengpa puantualpi na lak leh a nitum ma-in na pia kik ding hi. Bang hang hiam cih leh pa silh ding a neihsun ahi hi. Bang silh a ihmu ding ahi hiam? Kei tung hong kiko ciangin keimah in mi ka khuatuah ka hih manin ka za ding hi. Tanglai Mosi hun lai-a Mosi thukhan i cihte zong Pasian piak mah hi a, ahi hangin a kilamdanna pen Pasian thukham 10 tawh kibang lo cih thu bek hi a, Mosi thukhamte zong Pasian in sawl a Mosi in at ahi hi. Pasian thukham 10 pen Mosi in at nawn loin Pasian in atsa in pia hi, kibang lo hi. Ahi hangin hih pen Mosi thukham teng khempeuh Pasian piak mah hi veve a, Pasian thukham mah hi veve hi. Ahi hangin moral law le ceremonial law ci a, Mosi thukham le Pasian thukham ci-in i neih kawp pen i tel ding hoih hi. Hihte in bang hong hilh nuam hi ding hiam? Tua banga a ate bang hong hilh nuam hi na ci hiam? David kumpi a suah lai-in ah Uriah zi a deih manin ah Uriah that hi. Tua tawh kisai-in kamsang Nathan va pai hi. I phawk dingah kamsang nasep khawng, sorry, kamsang nasep khawng baih hi-in na um hiam? Nop lel dingin na um hiam? A baih het lo ding khat ahi ve. Hih lai Samuel nihna a lian 12 neu 1 pan 4 ah Topa in David kiangah Nathan a sawl hi. Ama kiangah a tun ciangin khua khatah mi nih a om hi. Khat hau a, khat a zawng hi. Khatvei a haupa kiangah khualzinpa tung a, ahi hangin a haupa in ama inn a tungpa nek dingin a tuuno ahih kei a bawng hon panin khatpeuh a gawh nuam kei hi. Ama a tangin mizawngpa tuuno laksak a, a inn a tungpa dingin a gawhsak hi, a ci hi. Hih tangthu zong sese na san a, Pasian in hilh hi ding hi. Hih thugentehna hoih mahmah in ah David kumpipa kiangah kamsang Nathan in a va gen teh, thakhat thu in kumpipa heh lua in, uangsa lua in, tua mihaupa a thah thah lian ding hi, manlang takin a cih lianteh Nathan in bang ci ai, tua mihaupa pen nang hi teh ci lian ahi ve. Tua cih teh ngaihsun sin aw, nang bang hanga kei kumpi pen tua banga hong dawng na hi hiam? Nathan kamsangpa that un ci leh a si thei ahi ve. Ahi hangin ci lo maw, David a hoihna pen midangte sang hoihzaw hi het lo, a mawhnate zong uang thei mahmah, gol thei mahmah, mul kemhuai thei mahmah. Ahi hang a mawhna khempeuh kisik takpi den, kisik pahpah den. Hih lai-ah zong David in, aw, ka khial hi, ci lian ahi ve. In a neu 13 ah, tua ciangin David in Nathan kiangah, Topa tungah ka mawh zo hi. Ngaihsun aw, Topa tungah ka mawh zo hi ci ahi na. Uriah zi tawh a mawh pen Topa tungah ka mawh zo hi ci. Na phawk kik uh hia? Topa tungah, ka Pasian tungah ka khial ding hiam a ci. Joseph a kumpinu a tonu in a zon laitakin, bang hangin ka Pasian tungah khial ding ka hiam? Nang le kei in mawhna i bawl ciangin i Pasian tungah kikhial ahi aw cih maw? Paunak 22 a neu 23. Amaute tangin Topa dinga amau van a sutte aman a sut ding hi. 11 ah, lungsim siang a itte le a kamsiamte in kumpipa lawmin a nei uh ding uh hi. Job in a nuntak sungin ah Topa bangci theih hi ding hiam? Job nuntakna pen etteh huai mahmah le Job nuntakna tungtawna lesson tampi tak a kingah thei hi. Job in Topa bangci theih hiam? Job a lian 19 neu 25. Kei hong tanpa a nuntak lam ka thei a, ni tawp ni ciangin leitungah a ding ding zong ka thei hi. Bangin hilh hi mawk hiam? Nang le kei in bangzah i thei hiam? Job pen Pasian in a hilh mana thei hiam? Hih a thupi mahmah khat hi. Paunak 23 a neu 17 ah, na lungsim in mimawhte eng kei inla, Topa a kihtakna am tawntung zaw in. Jobte in Topa kihtakna am den, Topa zong den uh ahih manin Pasian in zong ompih in hilh hi. Migilote eng kei inla, amaute tawh kikhawl nuam kei in. A hang in a lungsim un ngongtat ding sawm sim a, a mukte un mi buaisak nading bek gen uh hi. Migilote hangin lunglel kei in, amaute eng kha kei in. A hang in migilopa in mailamah lametna nei lo a, migilote meivak kisukmitsak ding hi. Thakhat thu in tu le tua i etpak ciangin migilote daupai, mihoih lote daupai kici thei hi. Mi tampi takin zong gen hi. Late sungah zong gen hi. Ahi hangin amaute maw, van biakbuk ah ka mu nawn kei hi. Tu laitak pen Pasian in mawhneite le midikte a ding a kibangin guah zusak a, a kibangin ni sasak hi. Ahi hangin amau deihtelna tungtawnin migilo paisuakte a dingin ahih leh a tawntungin hih bangin omsuak lo ding uh hi. Efesa lian 5 a neu 20 ah, Topa Jesu Khrist min in na khempeuh hangin Pasian tungah lungdam na ko tawntung un. Paul in a genna ah i damna khempeuh, nisim i nuntakna, i huih dik limlim, i tuidawn i annekte, i heksuk i hektohte, tua teng khempeuh lungdam huai mahmah lo maw? Lungkham sinkham i tuah laitak nangawnin Pasian in hong ompih leh i lungnuam thei. Ngaihsun ve, Sadrak, Mesak, Abednego-te meikuang sunga a om laitakin nuamsa thei aina. Daniel bang humpi kua sunga a om laitakin nuamsa thei. Pasian omna khempeuh nuam. Lungkham mahmah na om laitakin Pasian hong ompihna ngen lecin Pasian in hong ompih leh i hih bangbang tawh i lungnuam mahmah thei ahi aw. Tua ahih manin lungnopna lian pen sum le pai tungah zong om lo, van tungah zong om lo. Lungnopna lian pen nang le Pasian kikalah ahi aw. Tuate Pasian kiang pan thupha hong tung leh lungnopna kingah thei. Lungnopna ngah leng i hih bangbangin, i tuah bangbangin i lungnuam thei. Lam tawntungah hong paipih hi. A dang bang ka ngen nawn diam? Aman lam tawntung lam hong hilh zo hi. Hong itna ka muangkhial diam? Amah muang leng leitungah zong vantung nopna pha bangci ka nei ci aina. Amah muang leng hih leitungah zong vantung nopna pha ka nei. Kei tungah bangbang a piang zong Jesu in a pha bawl ka thei. Hih laphuakpa kammal na a hoih mahmah khat hi. Piangthak mahmahte phuah hi a, a tul thei lo hi. Genthei i kisak mahmah laitak, tuahsia i kisak mahmah laitak, Jesu in ei a ding a pha bawl ka thei cih ding ahi aw. Nek le dawn tawh kisai-in en sin ni maw? Wednesday ni-ah pai leng. Piancil a lian 3 a neu 3 ahi hangin Pasian in belhuan laizanga sing panin a gah na ne kei ding uh a, zong na lawng peuhmah kei ding uh hi. Hih leucin na si ding uh hi, hong ci mah hi, hong ci mah hi. Zong lawng peuhmah kei ding uh hi. Na hih uh leh na si ding uh hi, hong ci mah hi, a ci hi. Tua ciangin a nih un a mit uh kihong a, guaktang ahihna uh a kithei tel uh hi. Tua ciangin theiteh khuituahin amau le amau a kituamna bawl uh hi. Eva kammal hi. Pasian in ne kei un ci hi. En leucin, bang hanga na ne uh hiam? A nek uh ciang a puan uh dikna puanpak om nawn lo ahih manin a guaktangin om uh hi. A guaktanga a om uh teh theiteh amau hih theih theiteh khui uh hi ci. Topa in savun puan silhsak hi. Tua savun pen Topa Jesu hi. Tua ahih manin ah hih takah a nekna uh hangin mawhna hong lut a, ahi hangin Adam le Eva en lecin kum 1000 nungta lo hi. Kum 930 sung a nuntakna Adam puk kikkik nawn lo hi aw. Lai Siangtho in gen lo. Tua hi teh Adam puk kik lo thei ahih leh nang le kei e. Ngaihsun aw maw. Rom a lian 5 neu 12. Tua ahih manin mi khat tungtawnin leitungah mawhna a lut bang tektekin mawhna tungtawnin sihna lut a, mi khempeuh mawh khin zo ahih manin mi khempeuh tungah sihna a tung hi. Topa Jesu hong sihna hangin mi khempeuh a khisuak ta hi. Suahtakna pen a koi mun pan hiam? Na ut banga gamtat theih nading thu a hiam? Ahih kei leh Adam mawhna pana si dingin tho nawn lo ding cih pan a hiam? Na ngaihsut ding kisam hi. Paunak a lian 9, neu 21 ah, tua pana piang lenggahzu a dawn ciangin khama buk sungah puansilh loin a lum hi. Noah ii hun ciangin, tuicin tun khit ciangin, Noah in zong na kham leuleu a, guaktangin om hi. Tua pen Ham in mu in ah, Ham in hamsia ngah lawh a, a suan khakte in hamsia mu uh hi. En lehang, SDA Bible Commentary Volume 3-na laimai 1162 ah, zu ne, zu kham theite pen awlmawh le phatmawhsak nei loin nungta uh hi. Ngaihsut picing tak nei khol loin a ut bang teek uh a, tat zihziah zawk ding ut zaw uh hi. A gilpi uh le a khuak in natna nei khin ahih manin sia le pha thei khentelna pen thanem mahmah ta-in a duhna uh pen uk zo nawn lo hi. A hangin khuamial kumpipa in amau tha tawh a kitungkhia zo peuhmah lo dingin hencip khinta ahih man hi. Paunak a lian 23, neu 1 pan 8 a sim liau cin, a taktak a nekna dawnna pen dawimangpa ii gal hiam masa pen ei ve. Eden huan ah zong nekna dawnna tawh na ze-et in a nihna om lo. Topa Jesu gampalak ah nekna dawnna tawh na ze-et, a zawh loh teh kiphatsakna tawh na na ze-et, a zawh loh teh leitung deihna tawh na ze-et, a zawh loh teh taikhia ta ci ni maw? Tua manin Solomon kumpipa in a genna ah, Kumpi Masa lian 3 a neu 9, tua ahih ciangin na mite uk ding le a khialte a man khentel theih nadingin khentel theihna lungsim kei hong guan in. A hangin hih nangma mi tampite kua in uk zo ding hiam ci-in a dawng hi. Ngaihsutna pen a thupi pen hi. I nek i dawnin i ngaihsutna, i conscience susia thei hi. Khamtheih guihtheihte in i conscience susia in ah, i conscience kisia leh bangmah khentel theihna in om lo ahih manin Solomon kumpipa in ka khentel theih nadingin ci-in na ngen hi. Ezekiel lian 33 a neu 8 ah, migilo khat tungah, gilopa aw, na si taktak ding hi, ka cih a, a gitloh nawn loh nadingin zol-a na gen kei leh tua gilopa mawhna hangin si ding a, ama sisan nang tungah kong sik ding hi. Nang bel peng mah ding, mi kiangah i gen kei leh, hia pa a si phial zongah i gen loh man ei tungah hong tu ding hi cih Topa in tua mana mi khempeuh, a thei lo khempeuh gen ding ahih zia. Paunak 24 a neu 11 ah, sihna lamzuana kipaipihte hukhia inla, a kigo dingte lehkaih kik in. Hih thute thei kei ung na cih khak uh leh lungsim khingkhai pa in thei lo ding hiam? Zuau phawk le uh cin na zuau hong thei lo ding maw cihna hi. 23 ah, hihte zong mipilte gen thuthuk ahi. Thukhenna deidan nei hoih a hoih kei hi. A khialte tungah nang mawh peng ahi hi, a ci peuhmah mite in hamsiatin minamte in langgen ding uh hi. A pualamah na sep zo phot inla, na lo khawh zo phot inla, tua khit ciangin na inn lam in. Thupi mahmah maw? Hai, sim lai ni, Leviticus, Siampi Laibu, a lian 5, a neu 1 ah, mi khat in na muhsa ahih kei leh a theihsa thu khat peuhpeuh ah teci pang dingin tangpi-in a sawl a, amah in a muhsa bangin a gennop kei leh tua mawhna a khu ding hi. Gen sawn dinga Topa in hong piakte gen sawn dinga Pasian hong itna, Pasian hong sawl khempeuh i gen kei leh i nuntakna en zong tuak ding hi hang. Lungdam ei. A za a ngai khempeuh tungah Topa in thupha hong pia henla, cidamna, ludamna hong neisak henla, mai Sabbath ciang kimu ni.